り、山に登って私のもとに来なさい。また、木の箱一つを作りなさい。先にお前が砕いた2枚の板に書いてあった言葉を、私はその板に書き記そう。お前はそれを箱に収めなければならない。そこで私はアカシア材の箱を一つ作り、また前のような石の板2枚を切って作り、その2枚の板を手に持って山に登った。かつてかの集会の日に山で火の中からあなた方に告げられた実会を書き記されたように、その板に書き記し、それを主は私に授けられた。そこで私は身を巡らして山から降り、その板を私が作った箱に収めた。今なお、その中にある。主は私に命じられた通りである。こうしてイスラエルの人々は、エロテ・ベネ・ヤカンを出立して、モセラに着いた。アロンはそのところで死んで、そこに葬られ、その子、エレアゼルが彼に代わって祭司となった。また、そこを出立して、グレコラに至り、グレコラを出立して、ヨテバダに着いた。この地は多くの水の流れがあった。その時、主はレビの部族を選んで、主の契約の箱を担ぎ、主の前に立って仕え、また主の名をもって祝福することをされた。そのことは今日に及んでいる。そのためレビは兄弟たちと一緒に分け前がなく、修行もない。あなたの神、主が彼に言われた通り、主が自ら彼の修行であった。私は前の時のように40日40夜山におったが、主はその時にも私の願いを聞かれた。主はあなた方を滅ぼすことを望まれなかった。そして主は私に、お前は立ち上がり、民に先立って住み行き、私が彼らに与えると、その戦争に誓った地に彼らを入らせ、それを取らせよと言われた。イスラエルよ、今あなたの神、主があなたに求められることは何であるか。ただこれだけである。すなわちあなたの神、主を恐れ、すべての道に歩んで、彼を愛し、心を尽くして、精神を尽くして、あなたの神、主に仕え、また、私が今日あなたに命じる、主の命令と定めとを守って、幸いを得ることである。見よ、天と諸々の天の天、および地と地にあるものは皆、あなたの神、主のものである。そうであるのに、主は、ただ、あなたの先祖たちを喜び愛し、その後の子孫である。あなたを万民のうちから選ばれた。本日見る通りである。せゆえ、あなた方は心に活例を行い、もはや強情であってはならない。あなた方の神である主は、神の神、主の主、大いにして力ある恐れるべき神に増し増し、人を偏り見ず、また、賄いを取らず、みなしごとやもめのために正しい裁きを行い、また、気流の他国人を愛して、食物と着物と与えられるからである。せゆえ、あなた方は気流の他国人を愛しなさい。あなた方もエジプトの国で気流の他国人であった。あなたの神、主を恐れ、彼に仕え、彼に従い、その名を指して誓わなければならない。彼はあなたの賛美すべきもの、あなたの神であって、あなたの目に見た、これらの大いなる恐れるべきことをあなたのために行われた。あなたの先祖たちは、わずか70人でエジプトに下ったが、今、あなたの神、主はあなたを、天の星のように多くされた。せゆえ、あなたの神、主を愛し、常にその諭しと定めと掟と戒めとを守らなければならない。あなた方は今日、次のことを知らなければならない。私が語るのは、あなた方の子供たちに対してではない。彼らはあなた方の神、主の訓練と主の大いなることと、その強い手、述べた腕とを知らず、また見なかった。また彼らは主がエジプトでエジプトをパロとその全国に対して行われた印と技と、また主がエジプトの軍勢とその馬と戦車とに行われたこと、すなわち彼らがあなた方の後を追ってきたときに、航海の水を彼らの上に溢れさせ、彼らを滅ぼされて今日に至ったこと、またあなた方がこのところに来るまで、主が荒野であなた方に行われたこと、およびルベンの子のエリアブの子、ダランとアビラムとにされたこと、すなわちイスラエルのすべての人々の中で、地の口は開き、彼らとその家族と
天幕と彼らに従うすべてのものを飲み尽くしたことなどを彼らは知らず、また見なかった。しかし、あなた方は主が行われたこれらの大いなることをことごとく目に見たのである。故に私が今日あなた方に命じる戒めをことごとく守らなければならない。そうすればあなた方は強くなり、渡っていって、取ろうとする地に入って、それを取ることができ、かつ主が先祖たちに誓って彼らとその子孫とに与えようと言われた地、父と蜜の流れる国において長く生きることができるであろう。あなたが行って取ろうとする地は、あなた方が出てきたエジプトの地のようではない。あそこは青物畑でするように、あなた方は種をまき、やしてそれを水を注いだ。しかし、あなたが渡っていって取る地は、山と谷の多い地で、天から降る山で潤っている。その地はあなたの神、主が顧みられるところで、年の始めから年の終わりまで、あなたの神、主の目が常にその上にある。もし今日、あなたに命じる私の命令によく聞き従って、あなた方の神、主を愛し、心を尽くし、精神を尽くして使えるならば、主はあなた方の地に雨を、秋の雨、春の雨とともに、時に従って降らせ、穀物とブドウ酒と油を取り入れさせ、また家畜のために野に草を生えさせられるであろう。あなたは飽きるほど食べることができるであろう。あなた方は心が迷い、離れ去って他の神々に仕え、それを拝むことのないよう、慎まなければならない。おそらく主は、あなたが向かい怒りを発して、天を閉ざされるであろう。そのため雨は降らず、地は産物を出さず、あなた方は主を賜る良い地から速やかに滅び失せるであろう。せいゆえこれらの私の言葉を心と魂に収め、またそれを手につけて、印と目の間において覚えとし、これを子供たちに教え、家に座している時も、道を歩く時も、夜寝る時も、起きる時も、それについて語り、また家の入り口の柱と門にそれを書き記さなければならない。そうすれば、主が先祖たちに与えようと願われた地に、あなた方の住む日数及び、あなた方の子供たちの住む日数は、天が地を覆う日数のように多いであろう。もし私があなた方に命じるこのすべての命令をよく守って行い、あなた方の神、主を愛し、そのすべての道に歩み、主に付き従うならば、主はこの国民のを皆、あなた方の前から追い払われ、あなた方はあなた方よりも大きくかつ強い国を取るに至るであろう。あなた方が主の裏に踏むところは皆、あなた方のものとなり、あなた方の領地は荒野からレバノンに及び、また大川ユフライテから西の海に及ぶであろう。誰もあなた方に立ち向かうことのできるものはない。あなた方の神、主はかつて言われたように、あなた方の踏み入る地の人々があなた方を恐れおののくようにされるであろう。見よ、私は今日あなた方の前に祝福と呪いと置く。もし今日私があなた方に命じるあなた方の神、主の命令に従うならば、祝福を受けるであろう。もしあなた方の神、主の命令に聞き従わず、私が今日あなた方に命じる道を離れ、あなた方の知らなかった地の神々を従うならば、呪いを受けるであろう。あなたの神、主があなた方の行って占領するうちにあなた方を導きられるとき、あなた方はゲリジム山に祝福を置き、エルバ山に呪いを置かなければならない。これらの山はヨルダンの向こう側、アラバに住んでいるカナン人の地で火のいる方の道の西側にあり、ギルガルに向かい合って、モレのテレビンの木の近くにあるではないか。あなた方はヨルダンを渡り、あなた方の神、主はタマール地に入って、それを占領しようとしている。あなた方は、それを占領してそこに住むであろう。せいゆえ私が今日あなた方に授ける定めと掟とことごとく守って行わなければならない。これはあなた方の先祖の神、主が所有として賜る地で、あなた方が世に生きながられている間、守り行わなければならない定めと掟とである。あなた方の追い払う国々の民がその神々に仕えたところは、
高い山にあるもの、丘にあるもの、仰ぎの下にあるもの、ことごとく壊し、その祭壇をこぼし、明日を砕き、明日像を火で焼き、また刻んだ神々の像を切り倒し、その名をそのところから消し去らなければならない。ただし、あなた方の神、主はそのようにしてはならない。あなた方の神、主はその名を送るために、あなた方の全部族のうちから選ばれる場所、すなわち主の住まいを尋ね求めてそこに行き、あなた方の犯罪と犠牲と、10分の1と捧げ物と、誓願の供え物と、自発の供え物を呼び、牛、羊、ウイゴをそこに多彩行って、そこであなた方の神、主の前で食べ、あなた方も家族を皆手を労して得るすべてのものを喜び楽しまなければならない。これはあなたの神、主の恵みによって得るものだからである。そこでは我々が今日、ここでしているように、命名で正しいと思うように振る舞ってはならない。あなた方はまだ、あなた方の神、主は賜る安息と修行の地に入っていないのである。しかし、あなた方がヨルダンを渡り、あなた方の神、主が修行として賜る地に住むようになり、さらに主があなた方の周囲の敵をことごとく除いて安息を与え、あなた方が安らかに住むようになるとき、あなた方の神、主はその名を置くために一つの場所を選ばれるであろう。あなた方はそこに私の命じるものすべてを携え行かなければならない。すなわち、あなた方の犯罪と犠牲と10分の1と捧げ物を呼び、あなた方が主に誓ったすべての誓願の供え物とを携え行かなければならない。そしてあなた方の息子、娘、しもべ、はたしめとともにあなた方の神、主の前に喜び楽しまなければならない。また、町のうちにあるレビートもそうしなければならない。彼はあなた方のうち分け前がなく、資料を持たないからである。謹んですべてあなた方が良いと思う場所で、みだりに犯罪を捧げないようにしなければならない。ただ、あなたの部族の一つのうちに、主が選ばれるその場所で犯罪を捧げ、また私が命じるすべてのことをしなければならない。しかしあなたの神、主は賜る恵みに従って、すべて心に好む獣と、どの町でも殺して、その肉を食べることはできる。すなわち、カシモヤカや、オジガの肉と同様に、それを汚れた人も、清い人も食べることはできる。ただし、その地は食べてはならない。水のようにそれを地に注がなければならない。あなたの穀物とブドウ酒と油の10分の1を呼び牛、羊の囲碁、並びあなたが立てる誓願の供え物と自発の供え物及び捧げ物は町のうちで食べることはできない。あなたの神、主は選ばれる場所で、あなたの神、主の前でそれを食べなければならない。すなわち、あなたの息子、娘、しもべ、はたしめ及び町のうちにおるレビ人と共にそれを食べ、手を労して得るすべてのものをあなたの神、主の前に喜び楽しまなければならない。謹んであなたが世に生きながらえている間、レビ人を捨てないようにしなければならない。あなたの神、主が約束されたように、あなたの領域を広くされるとき、あなたは肉を食べたいと願って、私は肉を食べようと言うであろう。その時、あなたは欲しいだけ肉を食べることができる。もしあなたの主、神がその名を置くために選ばれる場所が遠く離れているならば、私が命じるように、主は賜る牛をほふり、門のうちで欲しいだけ食べることができる。カモシやオジガを食べるように、それを食べることはできる。すなわち、汚れた者も、清い人も、一様にそれを食べることはできる。ただ、固く慎んでその血を食べないようにしなければならない。血は命だからである。その命を肉と一緒に食べてはならない。あなたはそれを食べてはならない。水のようにそれを地に注がなければならない。あなたはそれを食べてはならない。こうして主は正しいと見られることを行うならば、あなたにも、後の子孫にも幸いがあるであろう。ただ、あなたの捧げる聖なるものと、聖願のものとは、主が選ばれる場所で、携えていかなければならない。そして、犯罪を捧げるときは、肉と血とあなたの神、主の祭壇の上に捧げなければならない。犠牲を捧げるときは、血をあなたの神、主の祭壇に注ぎかけ、肉は自ら食べることができる。
あなたは私が命じるこれらのことをことごとく聞いて守らなければならない。こうしてあなたの神、主が見て良いとし、正しいとされることを行うならば、あなたにも後の子孫にも長く幸いがあるであろう。あなたの神、主があなたの言って追い払おうとする国々の民をあなたの前から立ち滅ぼされ、あなたがついにその国々を得て、その地に住むようになるとき、あなたは自ら慎み、彼らがあなた方の前から滅ぼされた後、彼らになって罠にかかってはならない。また、彼らの神々にを尋ね求めて、これらの国々の民はどのようにその神々に仕えたのか、私もそのようにしようと言ってはならない。あなたの神、主に対してそのようにしてはならない。彼は主の憎まれる諸々の忌むべきことを、その神々に向かって行い、息子、娘、を支え、火に焼いて、神々に捧げたからである。あなたは私が命じるこのすべてのことを守って行わなければならない。これに付け加えてはならない。また減らしてはならない。At that time the Lord said unto me, Hew these 2 tables of stone like unto the first, and come up unto me into the mount, and make thee an ark of wood. And I'll write on the tables of the words that were on the first tables which thou breakest, and thou shalt put them in the ark. And I made an ark of shittim wood, and hewed 2 tables of stone like unto the first, and went up into the mount, having the 2 tables in mine hand. And he wrote on the tables according to first writing the 10 commandments which the Lord spake unto you in the mount out of the midst of the fire in the day of the assembly, and the Lord gave them unto me. And I turned myself and came down from the mount, and put the tables in the ark which I had made. And there they be, as the Lord commanded me. And the children of Israel took their journey from Beeroth of the children of Jachan to Mosera. There Aaron died, and there he was buried, and Eleazar his son ministered in the priest's office in his stead. From thence they journeyed on to Gudagah, and from Gudagah to Jotbath, a land of rivers of waters. At that time the Lord separated the tribe of Levi to bear the ark of the covenant of the Lord, to stand before the Lord, to minister unto him, and to bless in his name unto this day. Wherefore Levi hath no part in inheritance of his brethren. The Lord is his inheritance, according to as the Lord thy God promised him. And I stayed in the mount according to the first time 40 days and 40 nights, and the Lord hearkened unto me at the time also. And the Lord would not destroy thee. And the Lord said unto me, Arise, take thy journey before the people, that they may go in and possess the land which I swear unto their fathers to give unto them. And now, Israel, what doth the Lord God thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and to keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good. Behold, the heaven and the heaven of heavens is the Lord's thy God's, and the earth is also, with all that is therein. Only the Lord had a delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. Circumcise therefore the foreskin of your heart, and be no more stiff-necked. For the Lord your God is God of gods, the Lord of lords, a great God, mighty and a terrible, which rewardeth not persons, nor taketh reward. He doth execute the judgment of the fatherless and the widow, and loveth the stranger, in giving him food and raiment. Love ye therefore the stranger, for ye were strangers in the land of Egypt. Thou shalt fear the Lord thy God. Him shalt thou serve, and to him shalt thou cleave, and swear by his name. He is thy praise, he is thy God, that hath done for thee these great and terrible things which thine eyes have seen. Thy fathers went down into Egypt with 70 persons, and now the Lord thy God hath made thee as the stars of heaven for a multitude. Therefore thou shalt love the Lord thy God, keep his charge, his statutes, and his judgment, and his commandments always. And you shall know this day, for I speak not with your children, which I have not known, which have not seen the chastisement of the Lord your God, his greatness, his mighty hand, his outstretched arm, and his miracles, his acts, which he did in the midst of Egypt, unto Pharaoh the king of Egypt, and unto all his land, and what he did unto the army of Egypt, and unto their horses, and to their chariots, how he made the water of the Red Sea to overflow them as they pursued after you, and how the Lord hath destroyed them unto this day. And what he did unto you in the wilderness, until ye came to this place, what he did to Dathan and
Abraham, the sons of Eliab, the sons of Reuben, how the earth opened her mouth and swallowed them up in their households and their tents and all substance that was in their possession in the midst of Israel. But your eyes have seen all the great acts of the Lord, which he did. Therefore shall ye keep all the commandments which I command you this day, that ye may be strong and go in and possess the land, whither ye go to possess it. And that ye may prolong your land, which the Lord sware unto your fathers to give unto them and to their seed, a land floweth with milk and honey. For the land whither thou goest in to possess it, not as the land of Egypt, from whence he came out, where thou sowest thy seed, and waterest it with thy foot, as a garden of herbs. But the land whither ye go to possess it is a land of hills and valleys, and drinketh water in the rain of heaven. And a land which the Lord thy God hath cared for. The eyes of the Lord thy God are always upon it, from the beginning of the year even unto the end of the year. And it came to pass, if ye hearken diligently unto my commandments, which I have commanded you this day, to love the Lord your God, to serve him with all your heart and with all your soul, that I will give you rain of your land in his due season, the first rain and the latter rain, and that thou mayest gather thy corn and thy wine and thine oil. And I will send grass in thy fields and for thy cattle, that thou mayest eat and be full. Take heed to yourselves, that your heart be not deceived, then ye turn aside and serve other gods and worship them. Then the Lord's wrath be kindled against you. He shut up the heaven, that there be no rain, and that land yield not her fruit, unless ye perish quickly from off the good land which the Lord giveth you. Therefore shall ye lay up these words in your heart and your soul, and bind them for a sign upon your hand, that they may be frontlets between your eyes. Ye shall teach them your children, speaking of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, when thou liest down, and when thou risest up, and thou shalt write them upon the doorposts of thine house and upon thy gates, that your days may be multiplied, and the days of your children in the land of the which the Lord sware unto your fathers to give them, as the days of heaven upon the earth. For if ye shall diligently keep all these commandments, which I command you to do them, to love the Lord your God, to walk in all his ways, and to cleave unto him, then will the Lord drive out all these nations from before you, and ye shall possess greater nations, mightier than yourselves. Every place whereupon the soles of your feet shall tread shall be yours, from the wilderness of Lebanon, from the river Euphrates, even unto the uttermost sea, shall your coast be. Therefore no man be able to stand before you, for the Lord your God shall lay the fear of you and the dread of you upon all the land that ye shall tread upon, as he hath said unto you. Behold, I set before you this day a blessing and a curse. A blessing if ye obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. A curse if ye will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way, as I command, which I command you this day, to go after other gods, which ye have not known. And it shall come to pass, when the Lord thy God hath brought thee into the land whither thou goest to possess it, thou shalt put the blessing upon the Gerizim, and a curse upon Mount Ebal. And they are not the other side Jordan, by the way where the sun goeth down, in the land of the Canaanites, which dwell in the champaign over against Gilgal, beside the plains of Moreh, where ye shall pass over Jordan, to go in and possess the land which the Lord your God giveth you, and ye shall possess it and dwell therein. And ye shall observe to do all the statutes and the judgments which I set before you this day. These are the statutes and judgments which ye shall observe to do in the land, which the Lord God of your fathers giveth thee to possess it, all the days that ye live upon the earth. Ye shall utterly destroy all the places wherewith the nations which ye shall possess serve their gods, upon the high mountains and upon the hills, under every green tree. And ye shall overthrow their altars, and break their pillars, and burn their groves with fire. Ye shall hew down the graven image of their gods, and destroy the names of them out of that place. Ye shall not do so unto the Lord your God, but unto a place which the Lord your God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, and thither thou shalt come.
And thither ye shall bring your burnt offerings, and your sacrifices, and your tithes, and heave offerings of your hand, and your vows, and your freewill offerings, and the firstlings of your herds and your flocks. And there ye shall eat before the Lord your God, and ye shall rejoice in all ye put your hand unto, ye and your households, wherein the Lord thy God has blessed thee. Ye shall not do after all the things which we do here this day, every man whatsoever is right in his own eyes. For ye are not yet come to the rest, to the inheritance which the Lord your God giveth you. But when ye go over to the Jordan and dwell in the land which the Lord your God giveth you to inherit, when he giveth you the rest from all your enemies round about, so that ye may dwell in safely, then there shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell. Thither shall ye bring all that I command you, your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, your heave offerings of your land, and all your choice vows which ye vow unto the Lord. And ye shall rejoice before the Lord your God, ye and your sons, your daughters, your menservants, and your maidservants, and the Levite that is within your gates. For as much as he hath no part nor inheritance with you, take heed to thyself, that thou offer not thy burnt offerings in every place that thou seest, but in the place which the Lord shall choose in one of thy tribes. There thou shalt offer thy burnt offerings, and there thou shalt do all that I command thee. Notwithstanding, thou mayest kill and eat flesh in all thy gates, of whatsoever soul lusteth after, according to the blessing of the Lord thy God, which he hath given thee. The unclean and the clean may eat thereof, as of the roebuck and of the hart. Only ye shall not eat of the blood. Ye shall pour it upon the earth as water. Thou mayst not eat in thy gates of the tithes of thy corn, or of thy wine, or of thy oil, or of the firstlings of thy herds, or of thy flock, nor any of thy vows which thou vowest, nor thy freewill offerings, or heave offering of thine hand. But thou must eat them before the Lord thy God in the place which the Lord thy God shall choose, thou and thy son, and thy daughter, and thy maidservant, and thy maidservant, and the Levite that is within thy gates, and thou shalt rejoice before the Lord thy God in all that thou puttest thy hand to. Take heed to thyself, that thou forsake not the Levite, as long as thou livest upon the earth. When the Lord thy God shall enlarge thy border, as he hath promised thee, and thou shalt say, I will eat the flesh, because thy soul longeth to eat flesh, thou mayest eat the flesh of whatever thy soul lusteth after, in the place which the Lord thy God hath chosen to put his name there to be too far from thee, then thou shalt kill of thy herd, and of thy flock which the Lord hath given thee, and I have commanded thee, and thou shalt eat in the gates whatsoever thy soul lusteth after. Even the roebuck and the hart is eaten, so thou shalt eat them, and the unclean and the clean. And to be sure that thou eatest not the blood, for the blood is the life, that thou mayest not eat the life with the flesh. Thou shalt not eat it, thou shalt pour it upon the earth as water. Thou shalt not eat it, that it may go well with thee and with thy children after thee, but thou shalt do that which is right in the sight of the Lord. Only holy things which thou hast, thy vows thou shalt take, and go unto the place which the Lord shall choose. And thou shalt offer thy burnt offerings, the flesh and the blood, upon the altar of the Lord thy God, and the blood of thy sacrifices shall be poured out upon the altar of the Lord thy God. Thou shalt eat the flesh. Observe and hear all these words which I command thee. They may go well with thee and with thy children after thee forever, when thou doest that which is good and right in the sight of the Lord thy God. When the Lord thy God shall cut off the nations from before thee, whither thou goest to possess them, or thou succeedest them, and dwellest in their land, take heed to thyself, thou be not snared by following them, that they may be destroyed from before thee, that thou inquire not after their gods, saying, How did these nations serve their gods? Even so I will do likewise. Thou shalt not do so unto the Lord thy God. For every abomination to the Lord, which he hateth, have they done unto their gods. For even their sons and their daughters they have burnt in the fire to their gods. What thing soever I command you, observe to do it. Thou shalt not add thereto, nor diminish from it.